Salam les cinéphiles ومرحبا بكم في سينيزون ولو نوفو نيميرو تاع لو سيني كلوب كريتيك اللي غادي نحكو فيه اليوم على ان ساغا عندها 27 سنه، 6 تاع لي فولي، 5 تاع لي سينياتر اي ان سول اكتور. لو هيرو توجور ما يتبدلش، اللي دار لا مارك دو فابريك نتاعه لي كاسكاد يديرهم هو بروحه. وي رانا نحكو على ميسيون امبوسيبل لا ساغا دو توم كروز. toujours le même héros وخمسة تاع لي سينياست. كاع لي ترافو كانوا دي سوكسي ما عدا واحد اللي خرج شويه منه. كلشي يبدا في لا فان دي زاني 80 من توم كروز يحس لا كارير تاعه او سومي، يدير لاسوسياسيون مع لونسيان اجون تاعه ليزا فاغنر ويأسسوا كروز فاغنر برودكشن، اون كومباني دو برودكسيون باه لو مافريك يدي لانديبوندونس تاعه من هوليوود وتكون عنده بلوس دو ليبرتي في لا كرياتيفيتي تاع سي برودكسيون. اي لو بروميير اوبجيكتيف تاعهم راح يكون لادابتاسيون تاع لا سيري كولت دي زاني 60 ميسيون امبوسيبل. Gloria Katz, Willard Buick. باهي كتبوا لو سيناريو، اختارهم سيدني بولاك لو رياليزاتور اللي دار ديجا معاه لا فيرم، مي فينالمون يروح بور كيلكو ديفيرون رومبلاسي بار براين دو بالما اللي دار ديجا لادابتاسيون تاع اون سيري كولت لي انكوربتيبل. واول حاجه يديرها من يلحق لافونتور سي يمد ليستوار ريكرير لستيفن سافيان ودافيد كوب، اي سي فينالمون روبرت توم اللي يكمل ويبوفيني كاع ليستوار على دوموند دو لاكتور. نكملوا دونك ليستوار ابري لو باساج تاع خمسه دي بلو غران سيناريست. ايفيدامون ليستوار خرجت حاجه شابه parce que في الأول le film كان vraiment pensé comme une suite à la série culte، وحتى بيتر جريفز كان نورمالمون يدي لو رول تاعه دوريجين تاع فيلبس، مي من سمع باللي لو رول تاعه غادي يولي هو لو باد جاي تاع لو فيلم ما عجبتهاش بزاف. اي بيان سور هادي قطعت tout espoir d'avoir une suite logique مع la série en parallèle. ولا donc le projet concentré sur la structure narrative اللي يلعب مع les attentes تاع le spectateur واللي يديهم souvent en contre-pied. D'abord في l'introduction l'annonce à la mission via un gadget exceptionnel, la préparation تاع البلان مع l'équipe et enfin le déroulement تاع l'opération où le spectateur يقعد يقرا اسكو غادي ينجحوا في العمليات تاعهم ولا لا. Les personnages خلاوهم pratiquement les mêmes, اللي عندهم les mêmes fonctions que في la série. Ethan Hunt, spécialiste du déguisement, اللي رد directement le personnage Ronning Hunt, interprété في la série par Martin Landau. Il a fait la première mission, l'introduction, l'ambassade de Prague, اللي نعيشوا exactement un remake de la série, الباقي ماشي بصح. This is Ethan Hunt. They're dead. What? Who's dead? My team is dead! Parce que في هذا le moment précis رانا نخرجوا من la copie identique تاع la série un nouveau film complètement indépendant. Premier objectif نكملوا مع le premier acte ou l'introduction, lançons l'intrigue et puis finalement نكتلوا complètement la série. الخاصية اللي كانت تتميز بها لا سيري تاع بروس جيلر هي انها كانت تدخل في دو ريجستر très en vogue في داك الوقت، من جهة les films de braquage ومن جهة les séries d'espionnage. Remplacer seulement les agents secrets à Mission Impossible par des braqueurs وغادي تشوفوا le contexte narratif اللي راهي تدور فيه لا ساغا. ودو بالما و les scénaristes تاعه فهموها rapidement من داروا من إيثان هانت un agent اللي كان traqué par sa propre organisation. Le casse في السياسة تاع la CIA و le recrutement تاع des agents désavoués يدينا complètement le braquage. Même pire encore, la référence le top capi تاع Jules Dassin توري بلي رانا complètement dans une référence de casse. وإلا هدرنا على لي ريفيرونس ما راهمش قلال في هذا الفيلم. En effet, le maître du suspense Alfred Hitchcock عنده son clin d'œil de par l'écriture du scénario في une double confrontation، واحدة مع l'organisation تاعه واحدة مع une organisation criminelle وتكمل عند l'identité d'un agent double. في الفيزوال le réalisateur لعب على un crescendo dramatique نفسه هو اللي يواجه كاري جرانت في le film تاع هيتشكوك، sauf que بدل les morts Rochemort le train de TGV la chute mortelle ما غاديش تولي verticale mais bien horizontale. والانالوجي تلحق حتى لا توني من يلبس توم كروز اكزاكتومون لا ميم اللي كان لابسها غرانت. مي مره واحده اخرى ميم ليغيتاج تاع هيتشكوك ينطوا باه يخلي البلاص لي نوفيل زيدي ريفولوسيونير دو فيلم. باغ اكزومبل ايثان هانت ما يتقبلش كاع لي زيدي امبوزي ويراجع افكاره كل خطره باه يحوس يلقى لا سوليوشن من الاول تاع الفيلم. غادي ميم يستعمل لي ميم تاكتيك كو سي زانمي باه يطيحهم في الفخ ويلحق الانفورماسيون كيما اللي دارها كريس غوردون ولا جون ترافولتا في بولسيون اي بلو اوت، حتى اللي يقتل فيلبس لا فيغور باترنيل.
كنزيدو l'ambiance paranoïaque اللي دايرينها les plans inférieurs ou les gadgets ou les écrans ما نقدوش ننكرو le grand spectacle en parfaite adéquation مع le style ou les thématiques تاع la production. Pour le premier volet, Brian De Palma رفض la proposition de réaliser un deuxième volet وحتم على la franchise انها تدخل في le même mood تاع la série de films Alien اللي في كل خطرة يجيبوا un nouveau réalisateur ou يجيبوا de nouvelles idées et de nouvelles mises en scène. L'arrivée تاع John Woo Mission Impossible 2 تميزت بلي slow motion اللي كانوا très en vogue في ذاك الوقت quand même un peu exagéré. كان كاين تاني les gros clashs مع le chef opérateur, la réécriture encore et encore تاع le scénario et au final le montage scénique لها مع l'acteur اللي عاود شاف une version تاع 3 سوايع ردها في 2 سوايع. Le résultat final عطاه الحق وعطى الحق للسبيكتاتور باش يخرج en voyage في d'autres cultures ويحل بيبان l'international pour la franchise Mission Impossible. conflit يولي في Mission Impossible 3 puisque كاين déjà 3 cinéastes يخدموا عليه même إلا واحد فيهم طول. C'est finalement في la série Alias اللي غادي توم كروز يجيب le réalisateur جي ابراهامز اللي pourtant كان عاد ما دارش un long métrage في السينما. l'idée كانت d'installer l'esprit d'équipe اللي كان في la série Alias mais التشابه الكبير اللي خرج Mission Impossible من الكونتكست تاعها ما عجبش الببليك ولا هاد لو فيلم un vrai flop. It's complicated. Le 4, c'est Tom Cruise Production associé à J.J. Abrams et Brad Bird في la réalisation. Le scénario هاد الخطرة يروح لكريستوفر ماكواري اللي تلاقاه في التورناج تاع فالكيري وهاد لو تريو اللي جابه توم كروز هو اللي سمح له باه يعاود يبدل كاع لي كود تاع لا فرانشيز. من ليفازيون في لا بريزون روس وحتى لافونتور في الهند كاع لي زيليمون حاطينهم باه يعقدوا حياة ايتان هانت ويجبروه باه يخدم مع اون ايكيب كومبوزي دو ريال بيرسوناج بعيد على لي بيرسوناج سكوندير اللي ولفناهم حتى لهنا. Watch out! Retinal scan required. Who are you really, Brent? What are you asking? What am I asking? All right, let me see if I can put it another way. Même il a pas le chef Ethan Hunt ما ولاش يبوجي بلا son équipe à l'image de cette mission اللي عطاها لبرانت تشبه بزاف ل sa première mission Impossible. حتى l'affiche اللي كانت توري uniquement Tom Cruise ولا توري كاع l'équipe باه ترسل le message بلي l'équipe est bien installée. في le 4 le succès يولي في البوكس اوفيس و l'objectif réel يبان enfin اللي يراه في la concurrence نتاع un grand classique. Bond. James Bond. La comparaison ما راهيش تخوفهم و la référence راهي علنية في le choix de prise et même de la musique. Le 5 عنده enfin un naming. Chris McQuarrie يفوت في la réalisation ويواصل على نفس المنوال في la concurrence تاع جيمس بوند واضحة أكتر وأكتر. و le petit plus يجي في la nouvelle figure féminine اللي دير même une concurrence لإيتان هانت بروحه. La promotion de l'équipe est toujours d'actualité, mais il y a un informaticien apprenti à Ethan Hunt. The show's about to start, Benji. Right. Just take your position. Tell me what you see. Okay. Nice tux, by the way. الكل مخلط في une ambiance un peu comique pour détendre l'atmosphère. Un grand succès في البوكس اوفيس اللي خلاهم يعاودوا يقدموا la même équipe pour le 6e volet pour finalement avoir la stabilité اللي كانوا باغيين يبينوها في l'image même derrière la caméra. Finalement Tom Cruise, J.J. Abrams, Blackbird et Christopher McQuarrie يولوا de vrais espions. La mission تاعهم réaliser des films بالرشاقة ولا discrétion تاع les personnages باه يهربوا من قبضة les studios et la politique de Hollywood اللي راهم jusqu'à présent مقاومينها.